Again, sabay tayo. 1, 2, sabay. Wait lang, sabay tayo. 1, 2, 3, go. Siopaw, siomay, siomay. Kung kanino matapat yung mic, for example, sa'yo, ang una sabihin mo yung siopaw. Kung dito kayo tatapat yung pangalawang mic, dapat siomay. Dapat sioman. Kung sino magsasabi ng sioman, dapat tamang correct na pagkabigkas. Tapos yung action din akma. Sabihin mo suman, tapos sa ganun ka, wala ka na. Okay, are you ready? Ready! Ryan muna. Dapat mabilis ha? Dapat mabilis. Hindi ko matagal. Acting. Kasi mula lang pagod na kagad. Ready? 1, 2, 3. Siopaw! Sabay! Ulit. Kaya. Ganun kalagay. Siopaw! Siopaw! Dalawa! Siomay! Sige na, isang game lang. 1 hour tayo dito. Ready? 1, 2, 3. Siopaw! Kaya na. Ready? 1, 2, 3, go! Siopaw. Siomay. Step tuloy. 1, 2, 3, go! Balik man. Sioman. Siopaw. Ready? 1, 2, 3, go! Siopaw. Siomay. Siomay. Okay. Bye-bye, kuya. Bye-bye. Siomay. Dapat sunod ka. Wala ka na kuya. Ready? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Suman yun! Wala. Balik sa siopaw ha. Ready? 1, 2, 3, go! Siopaw! Tama. Ready? 1, 2, 3, go! Siopaw. Siomay. Siopaw. Ready? 1, 2, 3, go! Siopaw. Siomay. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Kagulat eh. Out. 1, 2, 3, go! Suman. Siopaw! Okay, next. Oh. Lapit. 1, 2, 3, go! Siopaw. Tama. Tama. Luman. Siopaw! Siomay. Lasag. Oh, next. Pag lima may 4 cancellation tapos isang grand prize. 1, 2, 3, go! Siopaw! Siomay. Siopaw! Bawal kuya. Okay na lang. Ready? 1, 2, 3, go! Siopaw! Siomay.
Suman. Siopaw. Siomay. Siopaw. 5, 6, 7, start. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Mahirap yan yung wag. Mahirap yan. Siomay. Suman. Siopaw. May panalo na kami. Lima na yan. Ang grand prize na pagtalunan nyo. Lima na. Lahat kayo mayroon na kayo. Mayroon yung lima. May consolation na kayo. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Okay, ganito ha, bilisan natin ha. Harap po yan, harap po yan. Ready? 1, 2, 3, go! Ganon. Siomay. Tama. Okay. Consolation, mamay. Dapat siopaw. Hindi, siopaw. Siopaw. Tama yung schedule. Ready? 1, 2, 3, go! Siopaw. Okay, bilisan mo. Tatlo. Bilisan na. 1, 2, 3, go! Siopaw. Siomay! Ang manalo, iPhone Pro Max. 1, 2, 3, go! Siopaw. Siomay! Siomay!